makosana njira ijayoto yatsopano imene amalonda akhala kudana nayo kwambiri yokhuzana ndi misonkho, kutoledwatu kwa misonkho kapena akunena kuti value added tax idulemo nkumaza ti VAT. Akuti njira imeneyi ndi yabwino kwambiri ndipo nthambi ya MRA akunena kuti ndokondwera kwambiri ndi njira imeneyi ndipo ikubweretsa ndalama za nkhaninkhani ku boma. Enabeto kumazafunsa kuti zikukhala bwanji kwenikweni. Ayi ndithu mukudziwa kale inu kunali nkhani yokhuzana ndi njira yamakono imene aboma anabweretsa pozeratu ku nthambi ya boma ya Malawi Revenue Authority kuti amalonda azikhala akulipira misonkho ijayo imene imadziwika zonena kuti value added tax kapena kuti VAT. Paja kalekale njira imene amagwiritsa ntchito amalonda kuperekatu misonkho ku bungwe limene la MRA amayitchula zonena kuti electronic fiscal device kapena kunena kuti EFD. Ndi after kukambirana ku parliament zina ndi zina kunachitika ma approvals kumeneko aphungu anagwirizana kuti njira imeneyo ayithese kubwere njira yatsopano imene akuyitchula kuti EIS kapena kunena zona kuti electronic invoicing system. Ndi paja amalonda ochuluka kwambiri akhala akukwiya ndi njira imeneyi, andi takhala tikuona ma demonstrations ochuluka kwambiri kuchokeratu kwa malonda kuyambira kumayambiriro a chaka chimene cha 2026 tingoti ere January mpaka nano kumafika ponena kuti a MRA anapanga roll out njira imeneyi ndi mpaka nato zinafika povuta kwambiri ambiri nkhani zake tinazitsatira bwino kuti ena mpaka anafika potseka mashopo ndithudi akuti sapanga business pokhapokha amvane bwinobwino. Eneyo zimakosana nkuluja amene amayang'aniratu bungwetu la MRA kula amene zina lake paja amati Felix Tamblas ndi amene anabwera kuzafotokoza kunena zona kuti nthambi imene ikutolera ndalamatu za nkhaninkhani akuti pa tsiku limodzi akukwanisatu kutolera ndalama zopitirira 2 biliyoni Malawi kwacha ndalamatu za nkhaninkhani kubasa, zonena kuti ndalama zimenezi zitakhala zoti zikugwiradi ntchito yake yoyenera bwinobwino zitha kuthandizira ma service ena ofunikira ndithudi ku Malawi. Ndi mkulu ameneyi Tamblas amanena zona kuti mwezi uno ukapita kumapeto ndi pamene abwereno ndi figa yeniyeni imene akhale akutolera pa mwezi. Ngasi ambiri tikutsatira bwino kuti ndondomeko imeneyi inayambira pa 1 May chaka chimene cha 2026 ndi kuti ikamafika mafindi akhala zona kuti akwanisa mwezi ndi pamene azonkhesere bwinobwino kuti akutolera ndalama zingati pa mwezi. Anthu ena akachita masamu choncho kumazafika ku 700 to 700 chakuti biliyoni pa mwezi imene azikhala akutolera ngati sokha mavuto ena ndi ena. Ndi atambulasiwa amabwera kuzafotokozera kunena zona kuti anthu mukapita ku shopu pamene mwagula katundu mukuyenera mupange request electronic receipt. Ene system imene izikhala ipanga generate sizichaso zachikalekale zomachita kulembera receipt pamanja, zimenezozo akuti ayi ofunika kumapanga demand electronic receipt. Zimenezo ndi zimene zithandizire kuti samakhalenso kuzemba kwina kulikonse kumene kungathe kuchitika. Ndi imene akuyankhulira amenewa atambulasi ndi anapitiriza kufotokozera kuti ndalama zimenezi zikhala zikuthandiza makamaka magawo osiyanasiyana ngati azitukuko kuphatikiza pamenepo kupezeranso mankhwala mzipatala kuti anthu akadwala akupita kuchipatala azikalandira mankhwala kumeneko. Ndi zimene amayankhula atambulasi. Ndi tikatsatira bwinobwino makamaka ma traders kuti avomereze system imeneyi panatenga nthawi kwambiri, panalito kusamvana ena mpaka na mashopo samasegula after ndi kuti nthambi imeneyi ya MRA itapanga roll out pa 1 May system imeneyi ya EIS inana kuti pa 4 May chaka chimene cha 2026 magayi amenewa ama business ndi kuti anachita mademo osati masewera kuzungulira komano government inona kuti wasn't deterred kuna kuti sinasunthike olampang'ono pomwe posatira zimenezi ndi after ndi kuti ena anayamba kupanga comply enawo ndi kuti anawomerera ndithu ndi kuti sakulola kutsegula mashopo mpaka atamvana bwinobwino ndi aboma. Panali pa 7 May pamene chaka chimene cha 2026 pameneno amashopo amenewa anagwirizana kuti sakusegula mashopo awo, zimene zinapangisa zonena kuti MRA ayitane gulu limeneli ndikukhalirana pansi kukambirana ziwiri zitatu. Futanso tinaona kuti ndosiyanasiyana amaonesatu kudabwa kuti magayi amenewa amabizinesiwa nchifukwa chani sakupanga comply. Amanena zona kuti iwo angokhala ngati njira yongotolera misonkho imeneyo kuyipititsa kwa MRA ndi nchifukwa chani akukana kapena kunali zachinyengo zina zake zimene amachita ndi amaona kuti satha kukwanisa kupanga bypass system imeneyi. Enabe amadzakhala ndi mafunso ngati amenewo komano kutengera ndi magayi amenewa amabizinesi zimene amayankhula amanena zona kuti iwoto sakukana kupereka misonkho
iwowo ali committed kuti atha kupereka misonkho, komano panali zinthu zina ngati kulondedwa komanso declaration ya total stock value. Zinthu zimenezo ndi zimene magazi amene wasamagwirizana nazo, ana zoti system imene ili ndi kuthekera kuti imasuzumira china chilichonse, ande kuti total value ya katundu amene makosana amene ali nayo ndi system imene imachita ngati ikuona china chilichonse. Ndi zimenezo ndi zimene makosana amene wasamagwirizana nazo, kuphatikiza pamenepo amazakambaponso nkhani zingapo nkhani zake zokhuza ndi structural economic issues ngati noza acute foreign forex shortages ndi ena mwa mavuto amene makosana amene amadandaula ndi ankanena kuti no apeze forex paliko market pena imakazi zoti imavuta tingoti imakhala ikuvuta, pameneno akapita pa parallel market pamene amatha kuipeza forex imeneyo, ndi amaona kuti iko market inali ndi mtengo wake umene aboma anayika, pameneno akapita pa parallel market naponso pali ndi mtengo wake. Timadziwa kale black market zimene zimakhalira imakhala yokwera kwambiri, ndi akagula kumeneko and then apita kukakoda katundu chani akabweranso kuzagulisa pansika, ndi kuti no amene akupanga zoti apeze phindu. Ndi zimenezo akuti system imeneyo zikhala ikusuzumira ndi kuti apange manuva chani ndi masamu awo pamenepo kuti azikhalanso akupeza phindu. Zimenezo ndi zimamona kuti sizigwira chifukwa magayi amene amakhala akuhauka kono after kutengana ku chipinda chomata inaona kuti magayi amenewo anamvana bwinobwino ndi kuti no anatsegulanso mashopu awo mabizinesi akuchitika ndithudi. Ayi ndithu system imene ndi yabwino ngaso amene akuonera kukondwa atambulasi inaso kukondwa kumeneko akuzindikira zona kuti target imene anapasidwa kuti atolere mu financial year imene ya 2026-2027 mwina athaso kuidusa. Pajatu anapasa target ya 6.2 trillion malawi kwacha kuti ndi imene ikufunikira pothandiziratu ku national budget. Paja national budget yonse ndi 10.978 trillion malawi kwacha, ndi mwina magayi amene akuzindikira zona kuti ndi imene zikuyendera pamenepa nkotheka ndithu kuti atha kuzipanga zapasi target imene. Zimenezi zitha kusatheka potengeranso kuti mwezi wa April chaka chimene cha 2026 target imene magayi amene wa malawi anapasidwa kuti atolere inalitu yokwana 510 billion malawi kwacha, ndi magayi amene anathamangathamanga zinapeza zoti ndalama imene atolera inalitu yopitirira 510 billion malawi kwacha, anatoleratu ndalama yokwana 522 billion malawi kwacha, zimene zikuthandiza zoti target anayidusa ndi 12 billion malawi kwacha, imweno akayipitisa ku mapercentage imakwana kandi 4.3% imeneyo ndi imene ndithu anadusa magayi amenewa. So nthawi imeneyo anali kuti sanapange rollout system imeneyi ndinonanga pamene ayipanga rollout yapanso amabwera akumaza fotokoza zonena kuti akupezatu ndalama yoposera 2 billion malawi kwacha pa tsiku. Hayi ndithu ndi zabwino mwachizukire ndithu target atha kuidusa magayi amenewa. Ono nkhani ndi imeneyo kuti bola ndalama imeneyo ikatoleredwa izikhala zoti ikugwira ntchito zake mmene zikuyenera kukhalira, kuti nkhani za ulimi zakhale mmene anaziyendesera ku budget kuja paja ku ulimi anayipasa 971.3 billion malawi kwacha, yomwe nditha kunena zoti is close to 1 trillion. Choka panepo ndikuti uzamoyo kwacha anayipasa 558.07 billion malawi kwacha. Kena kono ku za road uku za misewu chani tinaona kuti anayipasa 447.1 billion malawi kwacha, pameneko za maphunziroko ndi zina zotero anayipasa 316.6 billion malawi kwacha. So zitakhala zona kuti ndalama zimezi zikupitadi koma areas amenewa zitha kuthandizira kuti zinthu zina zikhale zona kuti zasinthadi pa miyoyo ya Malawi, chifukwa misonkho imene tinene zona ikusenda osati masewera. Anthu ambiri akubangula kwambiri angokhalira kuti nangapanga bwanji, kono ndalama imene ikakhala zoti ikuoneka kumene kulowera anthu sangakhale akudandaula kwenikweni. Zimakosana nkhani zake ni mmene zikuyendera, sizoti mwini maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo alipo motho fotokoza comment section kumati kumapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.